Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sholatan wa salaman tunjina bima min jami'i afati yaumiddin. Amma ba'd. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqi waj'al li min ladunka sultanan nasira. Al-ayah hadratal muhtaramin, para alim, para ulama yang senantiasa kita taklimkan, wabil khusus kepada segenap dulur-dulur dari komunitas Sandal Bakia, santri dalan bareng kiai, yang semoga semuanya senantiasa dirahmati, diberkahi, dan dijadikan oleh Allah ahli surganya. Amin. Amin. Dalam kesempatan yang berbahagia ini dan masih dalam momen Rabiul Awal, Maulidur Rasul, kita masih diberi kesempatan oleh Allah sehingga bisa bertemu muka, sehingga bisa bermajlisan yang sama dengan style dan gaya yang berbeda. Kalau yang lain untuk Maulidur Rasul, Maulidan itu menggunakan atribut formal ala beliau-beliau. Di sini kula jenengan semuanya Maulidan, Maulidur Rasul dalam memperingatinya dengan hati dan pikiran yang jernih. Jadi soal atribut pakaian itu urusan nanti, kira-kira nek wis atine sek. Jadi ngene iki kok moro-moro asis nganggo jubah, ngono iku ya malah dadi guyon. Kira mungkin asis jubahan baru terus ditris kon ngiwangi nambang. Kecantol apa? Tambatan perahu. Itu yang terpenting menurut saya. Jadi lebih baik kita mencoba untuk pendekatan baihat melalui hati kita, ya nopo supaya awak dhewe dalam menjalankan syariat Islam ini bukan atas dasar keterpaksaan. Ya mungkin sebatas awal sih dijak konco, tidak masalah. Karena kita juga punya kewajiban untuk berdakwah. Dakwah niku mengajak kepada kebaikan, ngajak menyampaikan. Ayo ngopi, betul bahasane. Ngopi niku namanya nih. Ngopi iman, ngopi pikiran, dari pikirannya mereka bilang kerak. Oh, dan dah neo niki, nek jembatan berduaan karo sapa. Akhirnya blangker pikirannya, akhirnya digawe ngopi dengan satu harapan wong nek ngopi kan terus fokus, jatah pengantuk, jatah ngalamun, enggak jadi ngantuk, enggak jadi ngalamun. Diunggahno sithik ngopi iman. Artinya memang setiap saat iman kula sampai sedaya ini harus dirawat. Kudu disirami paribasan tanduran. Arti tanduran itu sampean nggih, tanduran itu tanduran jagung atau apa kemawon. Itu jika tidak dirawat bisa jadi lali apa gak mbok siram ngono ya, apa mana di masa-masa panas kayak di wingi ngoten niku. Ya roh-roh halum. Lewes halum ya mlentuk, layu dan bisa jadi kemudian menjadi kering. Atau di saat musim hama sampai di jagung lali rambut kemit tidak dirawat, ya lemu-lemu mungkin jagungmu, tapi ngerti-ngerti esok sampai parani karena tebone. Mungkin apa betul? Mungkin. Apalagi itu iman. Lah omone napa iman? Omone niku akeh. Sing paling ketok niku nafsu dan setan. Paling utama nafsu kita. Jadi sampai nafsu api-api, nafsu itu tidak terima. Ina nafsala amarotum bisu. Nafsu itu senantiasa utik-utik, piye caranya sampai iso rusak. Toto api-api, toto mreni. Diutik-utik karo nafsu. Setan bagian hubungannya. Terus ora enek sing roh.
Samidin rane kene, wedine karo Samidin soalnya. Samidin rane kene, terus no aman-aman. Nah, ini nafsu ya kemudian disurung kali sih. Dan alhamdulillah dalam kesempatan ini kita sampean gede oleh matur suwun. Detik ini sampai ditakdir oleh Allah ada dalam satu majlis sing ning kono digawe zikir, digawe nyebut asmane Allah, digawe nyebut asmane Rasulullah. Ini tidak sembarang orang, tidak setiap orang yang kemudian mendapatkan fasilitas ini. Mulane ora usah ngomong ndaki-ndaki, ora usah ngomong dhuwur-dhuwur, sampai digawe koyo ngene iki lho. Gedekno oleh matur syukur, alhamdulillah. Soal yang kemarin-kemarin ya namanya manusia. Yang penting saiki sampai yang terjadi saat ini sampai digawe koyo ngeten iki. Gedekno alhamdulillahirabbil alamin. Ini nikmat yang luar biasa. Kedua kalinya sholawat salam sebagaimana sebelumnya. Asik gini terus sholawat salam terus sampean jreng-jreng. Ngono aneh. Ini peserta kedua yang masuk di season pertama. Kenapa ngomong dulu langsung mawon. Bon, bisa dilanjut ya? Wah, nek jreng-jrenge besok disetting. Seminggu sebelumnya coba nanti sampai koordinasi dengan teman-teman. Nanti apa yang akan dilaksanakan, tempatnya yang asik di mana monggo. Mau nek kira-kira orang nemu ide tempat, Aula Matawali tetap siap untuk menyambut kehadiran Anda. Nah, nggih. Terus pokoknya monggo nanti wis outdoor boleh, pokoknya udan. Mungkin outdoor gak nggih tenda udan kaya ngene iki nah, ayo plucut ngono. Ya iso balunge sik nom-nom sing balung tuwek-tuwek ngene iki. Nah, Samidin kok Diana terus-terusan aduh. Mas Diana kok Diana pegel linu rematik. Wah, enak ae. Jadi monggo. Nanti dikoordinasi ya ini seminggu sebelumnya. Kalau iya paham sampai agak piye gini karena ya seminggu yang lalu ya sampai dia kesel kabeh. Ya saya maklum gitu. Aku ngikuti sampean salah mentolo aslinya kan. Tapi yang namanya sebuah rutinitas itu kalau tidak ada satu atau dua orang yang ngencengi, yo hilang. Kalau nanti Mas Ketua jangan bosan-bosan ngajak, itu jangan bosan-bosan sampaikan. Kalau untuk kencengi sithik, ayo. Aja khawatir, kok nang kopi Dok Moyo tak traktir, yo ngono barang kuduane. Ora duwe duit yo kondo sing kena sing duwe sapa, ora yo enek. Setiap sampean mempunyai satu niat kebaikan yang tulus, pasti eling-eling gini. Kamu akan ditemukan oleh Allah dengan orang-orang yang tulus untuk mendukung kebaikanmu. Aku ngomong pasti, perjalanan sudah pernah saya lalui, pasti. Pokok sampean kalau ada kebaikan, api niat ono sing ikhlas. Ora duwe duit, lah kok enek sing noto. Kok enek sing kene noto. Sampai di sini. Jangan kemudian putus asa hanya mengandalkan logika. Sampai nangan-nangan, lah ya ngumpulno wong, mesti kayak kopi sapa, ngene kira di duit rasik do sampean. Sementing sampean niat sing apik, sampaikan pada yang lain. Ora dipethukno orang-orang yang sevisi dengan sampean tentang kebaikan. Yus muga-muga enek sing dukung. Karena itu bagian dari proses perjuangan jihad fisabilillah, berjuang agama Allah. Wes, bukan ada yang nopo piyambak. Terus sampaikan baik dan berkah sholawat salam ini semoga apa yang menjadi hajat kita semuanya sampean di pulau ini dandul suargane sampean asli ini. Jadi pulau yang kudune pulau ini matur nuwun karo sampean karena sampai tekani berarti pulau oleh berkah. Dengan berkah sholawat salam ini semoga menjadi wasilah kita semuanya. Saya jadi tambah pantas, anjir kula panjenengan ngaku dadi umat Muhammad. Allahumma amin. Dulur-dulurku sedaya yang saya hormati, di momen Maulidur Rasul ini yang anget nggih Maulidur Rasul ono maneh hari kesaktian Pancasila dan kita juga ikut berbela sungkawa atas terjadinya
kejadian tadi malam di Kanjuruhan Malang, dan semoga hal ini tidak terulang kembali. Dan ini menjadi pelajaran kita semuanya, tidak ada pertandingan apapun yang sebanding dengan hilangnya nyawa. Kita hati-hati sedaya kita harus jangan fanatik buta. Oh, gitu. Pesan kula nang ngomong dalam hal ini, dan sampai saat ini proses Mas Ketua tadi masih ada korban yang tambah. Sampai berapa Mas tadi Mas? Ya Allah, terus kayak bencana. Padahal kalau rumusnya yang namanya sepak bola itu kan menyehatkan. Tapi kenapa menjadi tragedi yang mematikan? Jadi memang miris bagi kita. Kita ikut berbelasungkawa. Semoga saudara-saudara kita yang meninggal tadi malam, mungkin barusan juga, semua dosa dan kesalahannya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dulur-dulurku semuanya yang saya hormati, kembali di momen Maulidul Rasul ini, monggo kita meningkatkan, memupuk rasa cinta kita kepada Muhammad SAW. Karena ternyata dengan rasa cinta ini bisa menyelamatkan. Ada satu dawuh yang menerangkan bahwa Abu Lahab, kenal Abu Lahab nih, namanya yang diabadikan di dalam surat Al-Lahab itu loh, pamane Rasul. Abu Lahab ketika Rasulullah dilahirkan, dia itu sangat senang, saking senangnya akhirnya budaknya dimerdekakan. Sebagai bentuk wujud kecintaan Abu Lahab atas lahirnya seorang keponakan yang bernama Muhammad SAW. Walaupun dalam proses berikutnya Abu Lahab ini selalu menentang, selalu menghalang-halangi dakwah Muhammad. Wes nemen saking nemene, sampai pada puncaknya oleh ngalang-ngalangi Muhammad, Abu Lahab ini pernah gawe sayembara, gak main-main sapa wonge sing iso mateni Muhammad dia di 100 unta. Unta cok-coke niku ora cukup 100 juta sakniki. Dari peng 100 wis duit piro. Jadi menunjukkan saking bencine Abu Lahab kepada Muhammad. Proses berikutnya, wong sebelum itu di saat Muhammad lahir, Abu Lahab pernah sumpah, yang sehingga satu sisi Abu Lahab seneng karo lahirnya Muhammad, di satu sisi Abu Lahab benci dengan dakwah Muhammad. Dia akhirnya yang mlebu neraka sak abadan sak bojone. Wong Allah masih menghargai Abu Lahab karena kecintaannya kepada sang keponakan. Sehingga setiap hari Senin, di hari kelahiran Muhammad itu kan lahir hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal. Setiap hari Senin, Abu Lahab mendapat keringanan siksa di neraka. Jadi Abu Lahab itu pasti neraka. Bendino digebuki, bendino disadui. Neraka itu. Hanya saja ketika datang hari Senin, Abu Lahab diringankan siksanya. Kenapa? Karena kecintaannya kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam hal ini ya, nuwun sewu, kita sadar kita sebagai manusia yang umumnya manusia itu kan makhluk khoto wanesian. Gini apa gini? Tahu dosa gini? Mana sih gak tahu dosa ngacung sih? Enak sih gak tahu dosa? Sedina itu mesti kira oleh dosa. Lah kaping. Oke. Tenane jujur, kenapa saya nggak tahu ngacung? Aku juga lo carane. Kita manusia. Kok ada saya nggak tahu dosa? Ini kalau baru ini apa manusia tenang tahu kan? Yang namanya manusia pasti pernah dosa. Soal cilik gede takaran masing-masing orang perlu ribut. Termasuk Abu Lahab iki. Lah kita nggih ngoten, ya wis wonten awake menungso. Sepenting wis tau tobat ya lu pura.
Neng jangan lupa, ayo kita pupuk rasa cinta kita kepada Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Krono yang hanya menyelamatkan yang paling gampang di cinta niki. Coba sampai nangen-nangen ketika kita untuk menyelamatkan diri dari siksanya Allah dengan sholat. Sholat sedina ping 5, apakah mungkin sholat kita penuh full khusyuk gak keruak blas? Wayah sholat lima tajak lungo ngaji nih kebetulan wayah lah mak muslimat mbak fatayat ya mau. Kebetulan saya pagi syuting iki mau sing rondo penting. Tajaki saja karo Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim. Lah iya, jamaah kan ngomain di badoke kok melem-melem. Ketone sholat, nek kenyataannya di dalam sholat kita sing disyuting ke Allah, kadang-kadang disyuting malah liyane Allah. Mas Dandan bisa jadi wayah mancing. Allahu Akbar, kelek wayah ngejari Pak. Ini manusiawi. Apakah mungkin dengan sholat sekelas orang sekelas kita ini bisa menyelamatkan rondo terawasi? Gini boge. Apa ngomong zakat? Sepiro level zakat? Zakat fitrah setahun pisan. 3 kilo itu jadinya. 2 kilo kita ini jadinya. Padahal zakat fitrah itu adalah harga diri kita. Nek yo mosok regane awakmu trimo 3 kilo Mas. Lho ngono adalah jadi ternyata dengan zakat kita untuk memerdekakan kita dari siksanya Allah isih terawasi. Poso Allah apa nih poso ibadah sing abot. Angel malah terawasi. Dan ternyata yang paling gampang dengan rasa cinta kita kepada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man ahabbani kana ma'i fil jannati. Sapa wonge sing seneng karo aku bakal bareng-bareng mlebu swarga. Alhamdulillah. Yesus mbok glupute awak nasibe ngopi gak jelas. Ning setidaknya bila kita masih punya rasa cinta, saora-orae Abu Lahab lho wis dinas ning neraka, ije untuk keringanan siksa wayah teko dina setidaknya kita juga masih punya rasa cinta kepada Muhammad. Kok umpama urung kelakon klebu swarga, muga-muga slamet gak disiksa ning gone neraka. Allahumma amin. Model ya, rasa cinta. Lah, rasa cinta niki sebenarnya hadis iki wonten kawitane. Man ahya sunnati kana ahabbani. Sapa wonge sing urip-urip sunahku, monggo wong padha karo cinta marang aku. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannati. Lan sapa wonge sing seneng marang aku bakal bareng-bareng ning swarga karo aku. Maksude dawuh niki mengandung satu kandungan tujuan bahwa yang dimaksud cinta kepada Muhammad tiada lain dan tiada bukan adalah menjalankan syariat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah napa salah sijine sunah Rasul, syariat Rasul? Rasulullah didono ning gone ngalam donya itu ada satu program pionir. Napa programnya? Rasulillah didono ning gone ngalam donya niki damel kanggo nyempurnakno akhlak. Kenapa Rasulullah tiga contoh tata krama sing apik. Maknane ngaku Islam yo, salat yo, zakat nggih, poso nggih, cinta Muhammad nggih. Ning niku dereng lengkap nek awak dhewe dereng bersikap bermoral, berakhlak, beretika yang baik. Ringkes atur, ringkes cerita sing paling penting di dalam kehidupan ini kula panjenengan kudu duwe tata krama sopan santun anggap bahkan biyen le paribasan jadukum sundul langit pintermu kaya graji angin bedah segorone kok gak duwe tata krama nista. Paham basa wonten niku sampean? Basa Jawa kuwi asli. Le andekan kamu itu pandai pinter kok saking pintere iso graji angin. Iki graji angin iki. Iki grajine nganggo apa? Nganggo jinso kok graji gatel.
Kok pintermu kaya digraji angin. Nek kok gak duwe tata krama, nis. Ada di antara teman-teman sing disembuhin di atas langit masih ada. Tahu krungu ngoten niku nggih. Maksudnya ini. Sehebat apapun sampean jika tidak punya tata krama, tidak punya akhlak. Ilmu paling puncak itu akhlak. Betul lho. Ilmu apa sak jagat paling dhuwur adalah akhlak, tata krama. Selesai sampean. Sakti yo sampean. Apal jurus piro sampean. Nek kok gak duwe tata krama, nis innama buistu li utammima makarimal akhlak. Rasulullah didono ning gone ngalam dunya tiada lain dan tiada bukan ialah untuk menyempurnakan akhlak tata krama. Selesai di situ. Jadi sampean ingin ngejar ilmu apapun ilmu sampean, jurusan apapun, puncak-puncaknya adalah akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Ning kampungnya awak dhewe paribasan kok sakti jeduk paribasan. Kok bedigasan, diajeni wong napa mboten? Kok wong liya bolomu dhewe kudu gedhe, iya apa ora? Kok wong liya kancamu dhewe kudu ndopak. Kenapa? Ora duwe tata. Oleh karenanya ini menjadi penting di momen Maulidul Rasul. Jadi mauludan ialah apa? Mauludan ialah meneladani Rasulullah dalam hal berakhlakul karimah. Salah satu contoh akhlakul karimah Rasulullah. Niki pernah Rasulullah niku ning pintu pasar kutha Madinah mriku. Ana wong Yahudi buta. Ning ngomongane trocok sehingga wong lingkungan kono itu gak seneng karo wong imam. Sama nek wong trocok, dene iso gegeten to nggih. Lho iki wis ana wong buta. Nek wong Rasulullah wong wis kejuluk uswatun hasanah kok suri tauladan yang baik. Anggere esuk niku dikirim sarapan. Wong lesu luwe dikai sarapan, nek berarti dikai sarapan misui. Lho Nabi Muhammad kok dipisu? Angger wetenge wareg dipisui. Sesuk nggih ngoten. Moro, yo pisah-pisah ngoten. Angger bar pisah dikai mangan wetenge wareg saom. Terus saya tambah nemen leh pisah. Itu terus dilakukan Rasulullah. Nek terus sampean piye? Sampean nulung wong kek rokok. Wong sing buka rokok pisui sampean. Buka rokok neh ta ora? Iso sempat lambene to. Lah wong kok ora duwe matur nuwun, dikek kok malah bisa. Iki wong muto, wong Yahudi. Apa yang dikatakan Rasulullah ora peduli. Terus dikei sarapan. Hingga sampai pada satu saat Rasul meninggal, wong ki men berak-berak wong kampung ngono gregeten kabeh. Ora nek sing sudi dikei mangan. Akhirnya dikandani rasakno wis sing gene mangan kowe wis mati. Lho sapa sing gene iki mangan aku? Sing gene iki mangan kowe Muhammad. Muhammad sing gene tak wisi yo. Langsung sadar dadak wong tobat moro ning daleme Kanjeng Nabi Muhammad tobat. Sak anak kula dadi wong Islam. Berkat akhlake Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha iku nek kula sampean gak yo, lho wong ditulung kok malah bisa iso jajal. Jajal misale Mas Danang bar kek rokok wong sapa. Wong cak-cak rincang matane picek ya. Kayak kok malah bisa rasuk kayak kowe kaya ngono. Iku nek kita ngene apa iki? Akhlak Rasulullah tidak seperti itu. Gak peduli Rasul karena Rasulullah itu sadar. Sandaran dari sebuah kebaikan itu bukan manusia. Rasul mulung wong niku niate ora menungso. Sinten niate? Berbuat baik atas dasar krana perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini menjadi penting. Yang sehingga dakwah Rasulullah itu bisa diterima wong sak jagat raya. Nabi sing umure paling pendek niki Rasulullah. Nabi-nabi sebelumnya rata-rata umure panjang. Mulai Adam, Idris, Nuh, Sulaiman sampai ke Musa, Isa. Neng umatnya ya mau sak lingkungan. Umatnya paling gede sak negara. Nabi Musa iku Bani Israil ngoten tok. Karo gua lek ngadu pira Nabi Musa niku kok umat gak kena ditata, angel.
nek sampean bisa dicek di kajian tafsir Jalalain awal-awal salat Al-Baqarah itu. Ana umat kok wayah dina Setu, nek awake dhewe jemaah ibadah mingguane Nabi Musa kan hari Sabat. Lah nek kono anggere wayah dina Setu iku iwak do munggut, iwak akeh nek cara pajangan kladu. Iwak do munggut. Lho dikandani aja do mek iwak, Setu-setu wayahe salat. Nek cara awake dhewe salat jemaah ngengkel, enek sing ngengkel mek iwak. Dikandani malah bantah. Setu iki nek cara saya jemaah sesuk enek nang platu arang kadhe kok. Ngono nek cara sakniki. Lho niku ngengkel melanggar hari Sabat golek iwak. Akhirnya pripun? Mereka kadang yo kethek kowe. Seketika dilono kethek wonge ya dadi kethek kontan. Terus saya elek saudare 3 dina mati. Umat Nabi Musa ora kena ditotok kerebuk segoro. Kuwalak Nabi Musa. Yang sehingga umatnya tidak begitu banyak. Wong terus entek anggere wong elek pateni ngoten, wong elek sedekno. Yo mandi Nabi Musa. Nabi Muhammad boten, Nabi kita boten. Lho, Nabi Muhammad kaya nabi-nabi sebelumnya entek awak dhewe. Lah awak dhewe lha apike sekira. Kira-kira awak dhewe elek karo apike ndi? Gak yo entek nek cara nabi kita. Nabi model-model Nabi Musa lho. Untung awak dhewe oleh Allah diberikan sosok panutan sing jeneng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di momen Maulidul Rasul ini monggo. Kita pupuk rasa cinta kita. Kemudian kita tahu ladani Muhammad dengan akhlakul karimah. Kita sebagai orang wong Jawa wis diulang banget biyen. Ciri-ciri kon sopan, santun nangga, diulang basa. Kuwi ngono asline ora kok ajaran-ajarane mbahmu. Itu sebenarnya adalah ajaran agama Islam. Wong saking pintere mbah-mbahmu biyen gak nganggo dalil. Pintere mbahmu biyen gak tau buka kitab. Wong surasane Quran, inti dari Al-Quran, inti dawuh Muhammad itu dipraktekkan dan diajarkan turun-temurun dengan tulus. Kata kuncinya apa itu? Dengan tulus. Sehingga berikutnya semua anak turun-keturunan kabeh padha nglakoni ajaran Muhammad dengan damai, dengan sejahtera, tanpa bantah-bantahan, tanpa kisru-kisruan. Terus sampai saat ini. Paham ya iki. Jadi Maulidul Rasul, maulidane ke posisi memupuk rasa cinta kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loro wujude cinta kita meneladani akhlakul karimah. Mungkin demikian dulu kula dari Sadar Satya. Keterangan yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.